Тахана Зелим декъахалла кхоччуш кхочу вайна. Вайна ма-хаъара, Катарехь цӀера араваьлла волуш, тешнабехк бина, шен ламаз дохучу цӀа вогӀу Зелимха, машен эккха а эккхийтина, Зелимха декъахалла, цуьнан кӀант Дауд лаза а веш. Зелимхаца вазар дукха хилла сан, цхьана балхашкахь хилла тхо, юкъара белхаш беш. Цхьаьна арадо къахьегна оха. Зелимхан бакъдерг дийцича, заман яхалла бен, цунна мах хуур дац, цунна мах хадор бац. Тахана иштта цхьа политический шен карчамаш болуш, наха шен хетарехь къамелаш до. ТӀаккха Зелимха суна 70-чу шарахь вевзина ву. ХӀетахь вай совет Ӏедалехь, Ӏедал керташ юкъара жига дакъа лоцуш, белхаш беш къахьоьгуш цхьацца тобанаш яра. Вай Нохчийчохь иза хьал дара. Аса Россера догӀу рицкъ даьккхина цӀа вир вара со, хӀетахь вайн ма-хаъара, вайн цӀахь кхин башха аьттонаш бацара рицкъан. Дукхахьолахь вайн нах арахь рицкъ лохуш бара, со иштта арахь нисвелла. ЦӀа вер дан нисделлера со. Иштта цӀа вирш догӀана, иштта Москвахь, Россехь, и гӀуллакхаш лелаш долу дела, вайн цӀа иштта ладоьгӀна, делахь мичахь хӀун ду те хьала ладоьгӀуш догӀана, сан цхьа Сулим боху сан накъост, Зелимха вовзуьйтур вара ша хьуна, Зелимха волчу гӀур вара аьлла, иштта Союз писателей бохуш цхьа кхерч бара-кх вай догӀана цигахь, вай интеллигенци вовшахкхеташ. Цига вахана эццахь вовзийта нисделира Зелимха. Оцу чохь цхьа белхан меттиг яра Зелимхан, шен яздархо хилар терра. Иштта догӀана цхьа къамелехь дуьххьара Зелимха хезира суна, иштта вайн къоман пачхьалкх хила еза, вайн чохь бусалба дин хила деза. Тахана иштта совет Ӏедал вайн ма-хаъара керташ ду, хийцам хуьлуш бу, вай я ваьш меттиг хьалаца еза аьлла. Суна бакъдерг дийцича, хӀетахь и къамел жима дезо хийтара, Россехь Ӏийна а хилча, армехь леллачарна хаьара-кх и хьал. Совет Ӏедал мел чӀогӀа дуй, я цунах гӀирс мел чӀогӀа бу. Ткъа замано гойтира Зелимха шен цунах ойла йина, шен цунах хӀума девзина, дуьстина хиларе. Иштта догӀана 70-чу шарахь дуьйна дан Зелимхаца цхьаьний юкъара гӀуллакх деш хьадаьхкинера тхо къахьоьгуш. ТӀаккха иза Россехь, иза ГКПЧ йолчу хенахь, Зелимха догӀана уггар хьалха ара а ваьлла, тхо цхьаьний арадовла нисделира. Иштта догӀана 19 августехь, со бакъдерг дийцича, Ӏуьйранца вацара цигахь. Делкъал бен цӀа ца веара. Делкъал тӀаьхьа Зелимха иштта КГБ-с дӀа а вигна, тхо дӀаса а дойла, юха, иза арадовла кхин цӀа ца доьрзуш, и болх шорбелира, наха доккха дакъа а лецира, и цӀе дӀадогӀана, вайн наха шайн догӀана хьалха конгресс тӀера хьа доьзна, Верховный Совет шаьш йинчу сацамна тӀера хьа нохчийн къоман пачхьалкх хуьлу аьлла къахьийгира. Иштта Жохар догӀана, куьйгалхо а хаьржина, вайн нохчийн къоман паччахь а хаьржина догӀана, хӀетахь и гӀуллакх цхьалхаделира. Цул тӀаьхьа догӀана вай кхетам боцуш, вай наха декъа а делла, къахьийгира, ша-ша догӀана дарж нисло гӀерташ я, шен-шен дарж нисдан гӀерташ я. Ткъа Зелимха ша иштта харж ма харжара, иштта шен наха догӀана, иштта шен юьртахоша хаьржина депутат вара. И шен догӀана метталаръеш, Жовхар накъостал хьавогӀуш вара иза. ТӀаккха вайн чохь догӀана иштта керстанех аьтто а баьлла, нохчий чучча бахийтча, тӀаккха шен уллехь накъост хилар терра, шен тешаме хир ву-кх аьлла, Жовхар а, Зелимха шена улле ваьккхира, вице-президент вара цӀе тиллира цунна догӀана. Иштта хьабогӀуш бара и некъ, тӀаккха вайна ма хаъара, махка тӀом беара. И тӀам тӀехь Зелимха, Аслан дика накъост а хилла, цхьана дийнахь сарралц догӀана, шен долчу хӀуманна юха а ца волуш, къахьоьгуш вара. Жовхар, Дала декъала войла, тхан гӀазот къобалдойла цунна, дӀаваьллачул тӀаьхьа догӀана, и меттиг хьа а лаьцна, Иза даржий дона, гонахь болчу накъоша къобалвина, вай шо нохчийн пачхьалкхан шолгӀа президент лаьттира иза. Юха и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, чекхбаьллий, и Зелимхар переговораш бахча, Москвахь переговораш бахча, цигахь дуьненна гина ду, иза Ельцин, Россин куьйгалхочо, тхуна дӀабелира шу тӀом. Вало ваха а, хьо метте дуьхь-дуьхьал хаий дона, Докка Завгаевс дона шайн барт бе аьлча, Зелимхас ша Докка Завгаевс барт бан веана вац ша, ша хьоьца нохчийн къоман пачхьалкх хӀоттар юкъаметтиг къасто веана ву. Ахь доккха къамел дийр ду вайша дуьхь-дуьхьал хиъна. Деш дацахь ша дӀавоьду аьлла, иштта вайн гангуш цу Ельцина шен дуьхьал вахьа а хиъна, и къамел дира цо, вайн гина ду иза. Нохчийн къомах хьалха тӀаьхьа ицу суртехь, ицу хьолехь, Москвах Кремль чу а хиъна, церан куьйгалхо шен дуьхьал вахьа а хиъна, къамел дина стаг вац вайн хӀинцалц, хӀокхул тӀаьхьа хир ву аьлла хеташ вац. ШолгӀа делахь дона, оцу чохь шайн хадамалла а кхайкхина, Делан цӀе а яьккхина, шайн ламаш а дина, эцалучу пайда а эцна шайна иза юкъахь дона, шайн белхана цӀа бирзира уьш. Иштта дона дийналла стаг вара Зелимха. ШолгӀа делахь дона, Зелимхан дийналла, политический опыт эр ду оцу белхан. Оцунна теш ву со лаьттина. Вайн я тӀом чекхбаьлла, вай выбораш йолийча, иштта ОБСЕ, гӀазкхиш дона, дуьненан юкъара низамца шен куьйгалло харжаве аса аьллачу хенахь, Зелимхас элира вовшах тоьхна шен накъосташка. Оцу чохь и массо а къамелашка ладоьгӀна хилла ву со цаьрца. Вай я хӀара хьал вайна тӀехӀоттийна хилча, хӀара вай болх ца биц ца бовлу, хӀунда аьлча дуьненан цхьа шен низам ду лелаш. Вай хӀинца хӀара ша-ша хьалавала аьлча вай ойхьардойр ду, вай нахала дойр ду дона, нах, адам ойхьардоккхур ду вай. Ша аьлларг вай диш дона, шина шарна ша Ӏадда а витина, дуьненан юкъара низамца хоржу аьлла, и сурт нисдина, шина шарна ша харжа а хаьржина, Россия юха карчалхо заманахь хуур дара вайна, вай мила хьалаваккха веза, вайх мила бехала хир ву, оцу гӀуллакхо пайда эца. Аьлла Зелимха аьлча, Дала декъал бойла уьш, ша берш дика кӀентий бара. Замано массеран церан мах хадор бу. Муьлххачу къомах церан цхьаъ хилча а дона, къоман сийлахь нах бара уьш ша берш. Делахь а, Зелимхас гойтира хӀетахь политически шен дона кхетам сов хилар. И цара къобал ца дира. ТӀаккха юха вай цӀахь леллиг вай хууш ду. ТӀаккха дона Зелимхас цунна, предвыборный кампания штабехь орготделахь вара со, и болх дӀахьуш. Зелимхас дона, Зелимхе юкъара дӀавала бохуш дара тхо, хӀунда аьлча вуьйш кхеташ ца хилча. Делахь хьо мукъана дӀавалахьара юкъара дона, тӀаккха и ца кхеташ болчу наха дона, иза удо гор, цунна гор болчу наха леллиг вай хууш дара, гуш дара. ТӀаккха хьо дӀа а валий, и нах бита аьлча, шозза, кхузза цкъа къамел хьахаделча, Зелимхас элира, ша и дарж къоьшуш вац цаьрца, амма бакъду, тахана ша къоме ша дона цунах мах ца хадо юкъара дӀаваьлча, хӀара хӀума кийга а дина, Зелимха видар боху къамел ду шена тӀехь. Далла дика хуур ду дона, ша дӀавер вац ша, къоме дона, шен мах хадойтур бу ша хӀокху белхан, хӀокху замана аьлла. Замано гангойтира иза Зелимхан бакъ хилар. Зелимхана кхаш тӀе болу нах муха бара, тахана вайна гуш ду иза. Бакъдолуш нохчийн къоман пачхьалкх езаш нах Зелимхан кхаш тесира. Дарж шен, балхаш шен, дуьненан аьттош шен, Россица юкъаметтиг бохучара Аслан кхаш тесира. Къонахий, майраллин жима стаг вац, Шамил кхаш тесира. Шен-шен кхетаме хьаьжжина. ХӀума довза а довзуш, и цу хӀуманна мах хада а хууш. Нохчийн къоман пачхьалкх езаш наха Зелимхан кхаш тесира, наха гуш дара дона вай тахана паччахь херш доций а, вайна нохчийн къоман кхане къастош юй хууш. Наха дона ара а бевлла, Зелимхан кхаш тесира, бакъду, и церан магӀара кхетам болу нах, хӀума довзуш нах, политикаш дона, кхетам болу нах кӀезиг хилира вайна. Асланна рицкъ хилла, иштта Аслан дона, паччахь да, къобалдойла цуьнан гӀазот, юха Асланца болх бира ас дона, и хӀуманаш дика дойзна, Массо а иза нехан къамелашкахь хилла ву со. Тахана Зелимхе догӀна, цхьацца ала лууш, цхьа нах бара хӀетахь догӀна, тахана уьш цӀераш яккха ца лаьа суна цара. Уьш тахана керла Ӏедал юкъа хьийзаш бу, Аслане догӀна, хьо юхаволахь, хьо предатель вур ву шаьш, юха ма валалахь бохуш, тхо догӀна вовшахкхетта, Ӏелам нах гулбина, пресс-центрехь догӀна, и хӀума къасточу хенахь. Со Зелимхас, со и Сайд-Хьасан вара Абу-Муслим вахийтина. ХӀетахь аварийна пхьарткаг бина чохь вара Зелимха. Оцу чохь догӀна, Аслане хьо юхаваьлча, хьо догӀна предатель вур ву шаьш бохь биттина нах тахана къазкъа Ӏедалехь юкъа хьийзаш бу. Иштта и кхетам болчу наха дарш ду метташ хоржуш дерш, Ӏедал ду метташ хоржуш дерш, пачхьалкх бух хоржий ца хууш, и наха Ӏеха а белла, иштта догӀна вай къам а вовшах ойла даьккхира, тӀаккха хьалхабевлла нахаца гӀеххьа догӀна эцу хенахь вовшах весаш йира. Делахь иза гӀуллакх, иза юкъахь догӀна Зелимхас гойтира шен кхетам мел бу. Дала декъал бойла уьш шаберш. Делах догӀна шен дарж оьшуш вац, ша цига гӀерташ вац, ша висча, хӀара пайда шу дӀа элира, ша ца хоржахь, къоман юхатоттур ду ша, юкъа вара цунна, иштта и сурт дӀахӀоьттира. ТӀаккха догӀна иштта и выбораш чекхъяьлча, цхьа цӀера велира и жима, ша цӀера вола аьлла, иштта гӀаж цӀа а воьдуш, арахь догӀна къахьийгира цо. Иштта и амал йолуш стаг вара Зелимха. ТӀаккха догӀна, тахана бакъ ду, цхьанний догӀна, и цхьа къахьоьгуш дахана, ара вай хӀума дац, шен-шен кхетаме хьаьжжина, шен Дала веллачу хьекъал ца хуьлу, шен хьекъале хьаьжжина, къахьийгира церан. Иштта и Зелимха догӀна, хӀара шен, ша хьалаьцна некъ дӀа а баьхьара, со цунна уллехь лаьттина ву, со а кхиберш, иштта и ала дара сан Зелимха лаьцна. Дала декъал войла иза, цунна тӀехула вай, Дала къинхетам бойла вайх.